Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalatuhu wassalamuhu ala sayyidina wa maulana wa habibana wa syafi'ana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa ummatihi ajmain. Amma ba'd. Langkung tipayun hatur nuhun Kang Usbay gitu, pribumi nutos memfasilitasi orang kanggo tiasa silaturahim. Mudah-mudahan tanagina hartana emutanana kanggo acara ieu kenging pahala nu berlipat ganda ti Allah taala, amin. Anu kusim kuring dipehormat Abah Irwan calon anggota DPR. Amin. Wargi-wargi sadayana, alhamdulillah urang tiasa ngariung deui dina nu dipasihan acara ku Abah Irwan mah ngabedus cenah. Terakhir teh urang saumnya ping 27 Ramadan. Wengi ayeuna direncanakeun atau dipasihan tema itu tentang sabda berseka anu caket sareng lingkungan panginten. Nah, sebelum ke sana abi bade nyarioskeun heula bahwa Allah itu tidak pernah menciptakan sesuatu itu sia-sia. Surah Al-Imran itu jelas tuh, Rabbana ma khalaqta hadza batila. Jadi apapun yang diciptakan oleh Allah itu tidak ada yang sia-sia, teu aya nu teu manfaat. Nah, hartosna saur ajaran Islam mah teu aya sampah. Jadi orang nyebut sesuatu itu sampah sebetulnya salah. Da Al-Qur'an mah nyarios Rabbana ma khalaqta hadza batila. Jadi tidak ada yang tidak bermanfaat apapun itu. Upami tidak ada yang tidak bermanfaat berarti sadayana gaduh manfaat. Lamun sadayana gaduh manfaat berarti henteu aya sampah. Da ku abi dipilari dina Al-Qur'an teu aya itu kata qomamah. Qomamah itu sampah. Teu aya dina Qur'an itu. Kata qomamatun itu. Bahkan ku abi dipilari dina Maktabah Syamilah karena ini nama gampilnya bade milari hadis teh dina komputer. Ditulis qomamah dina hadis. Teu aya oge dina hadis itu kata qomamah. Hartosna zaman Rasul itu tidak ada sampah. Sampai bahasana ge teu aya. Da qomamah itu ternyata bahasa Arab modern, bahasa Arab baru. Hartosna ti zaman Rasulullah segala hal itu bermanfaat, matak teu aya nu disebat sampah. Begitu. Nah, kumaha geuning cenah urang ayeuna bingung bahkan ku sampah teh kan. Jadi ngagunung gitu. Padahal saur Al-Qur'an mah teu aya harusnya tidak ada sampah. Nah, urang berarti ketika ayeuna mendakan sampah ada pola pikir dan ada pola kebiasaan yang salah. Seharusnya apapun itu punya manfaat. Dalam mun gaduh manfaat mah moal nyebat deui sampah. Tukang rongsokan ya ningali rongsokan kan emas itu. Kan gitu. Da tos aya manfaatna. Tukang pupuk ningali sayuran ningali sayuran anu balalatak di pasar itu uang kanggo mereka mah da tiasa janten pupuk ya kan. Bahkan ayeuna mah mangga tiasa di browsing air kencing ge tiasa didaur ulang kembali jadi air minum. Buktina aya jalmi nu kaluar angkasa tuh, keluar angkasa naik Apollo. Itu air kencingnya didaur ulang supaya jadi air minum lagi. Pira kue kudu mau galon ke ditu. Nah, artinya
Sebetulnya tidak boleh ada sampah itu. Tidak boleh, karena di Al-Qur'an sendiri tidak ada kata sampah. Nah, lamun masih kene aya sampah, berarti ada pola pikir orang anu keliru memperlakukan sesuatu. Harusnya sesuatu itu bermanfaat, makanya dia tidak menjadi sampah. Atas pentingnya. Nah, itu pertama. Al-Qur'an nyarios Rabbana ma khalaqta hadza batila. Terus Al-Qur'an oge nyarios tinggalikan. Doharul fasad fil barri wal bahri bima kasabat aidin nas. Itu Al-Qur'an tuh nyarios. Kerusakan di muka bumi, mau aya penyakit, mau aya demam berdarah, mau kerusakan polusi, mau kerusakan alam anu berbentuk bau anu busuk misal, yang itu kerusakan semua. Soal Al-Qur'an bima kasabat, itu nganggo ma itu. Bima kasabat. Saur santri upami ma teh isi mausul. Hartosna sesuatu yang tidak punya akal. Upami sesuatu anu gaduh akal mah saur santri disebatna man. Terus kan? Aya isi mausul teh aya ma, aya man. Upami man mah hartosna siapa, upami ma mah hartosna apa. Nah, Al-Qur'an nyarios doharul fasad fil barri wal bahri sanes biman. Tapi bima berarti orang anu membikin kerusakan di muka bumi, alung sampah sembarangan, membiarkan sampah bertamru-tamru gitu. Membiarkan lingkungan busuk, membiarkan sesuatu itu tidak tergarap. Itu dipandang ma eta jelema dipandang teu bogaeun akal. Da Al-Qur'an nyariosna doharul fasad fil barri wal bahri bima sanes biman. Jadi orang Cikurubuk ayeuna sampah teh busuk. Kajigana teh orang Cikurubuk teh ku Al-Qur'an mah disebutna teh lain jelema kabeh gitu teh. Teu acan teh. Sabab saur Al-Qur'an mah bima kasabat aidin nas. Aya jalmi anu ngalung misal ngalung sampah sembarangan itu disebut tidak punya akal. Sabab dia itu merusak lingkungan. Doharul fasad fil barri wal bahri. Dipandang ku Al-Qur'an ieu jelema teu bogaeun akal ya. Makanya buang sampah sembarangan. Itu penghinaan berat itu. Berarti orang teh disebut binatang saur Al-Qur'an. Bima kasabat aidin nas. Berarti jelema anu teu tiasa ngajaga lingkungan, anu membikin doharul fasad fil barri wal bahri itu disebutna binatang sanes manusia. Dalamun manusia mah disebutna pasti biman kasabat aidin nas. Harusnya. Nah itu lamun anu ngartos mah pas maca ayat eta teh isin sabab urang disebut binatang. Teu berakal. Itu makna tersirat Al-Qur'an seharusnya gitu. Itu sebabnya lahirlah hadis-hadis tentang lingkungan yang sangat banyak. Ya katakanlah seperti tadi an-nadzafah minal iman. Kebersihan sebagian daripada iman. Itu lahir hadis-hadis model gitu. Bahkan upami orang ningali sejarah, peradaban Islam lah yang pertama kali memperkenalkan hamam atau napi jamban di lebat bumi. Coba tinggali bahasa Inggrisna jamban. Bahasa Inggrisna jamban itu toilet. To itu ke, ilet itu luar. Jadi pami bade buang air besar, buang air kecil, keluar dulu dari rumah. Keluar toilet. Keluar rumah. Hartosna orang Eropa, orang Amerika, dulu Yunani, Romawi, degaduhan jamban di bumi na itu. Dalamun hoyong buang air ge kedah toilet, kedah keluar. Kata tak? Nah, orang Islam itulah yang pertama kali mengajarkan jamban aya di bumi.
Bahkan upami orang ningali beberapa riwayat, saha jalmi nu jambana bersih maka rumahna bersih. Kenapa? Jamban itu kan tempat kotor. Kalau jambannya bersih berarti yang lain bersih. Nah, ini mah hari uang gitu. Abi sok gaduh rumus duikeun ka ayeuna, upami sumping ka hiji tempat lah, katakan nuju umroh gitu nya, teras lebet ka jamban nah rujit, moal jauh itu. Berarti pola pikir jelmana rujit. Karena tempat kotor bersih, komo atuh nu sanes-sanes gitu. Leres teh? Nah, kapungkur almarhum almarhumlah wa ajengan Khair Afandi, abi kenging beberapa data. Anjeunna itu pami nuju ameng itu, nuju keluar katanya. Kadang-kadang hayang kasih A ka muridna gitu. Sumping kasih A itu. Hayang kiih ngilu kiih cenah gitu. Atos kitu teh euih deui we gitu. Ngan kabumina teh paling 5 menit ka santrina teh. Atawa kadang-kadang hayang sare cenah. Ka kamar gitu. 10 menit keluar di gitu. Nah, ku abi dimaknai wa ajengan itu eta teh nuju ngontrol. Sabab lamun bumi jambana bersih anu lain bersih. Hatena bersih, emutanana bersih. Itu saur Rasulullah saur Abi. Lamun anu jambana bersih, maka hatena bersih, emutanana bersih karena jamban itu tempat kotor. Soalnya tinggal di sekolah lah, kayak di lembaga, jambannya bersih, insya Allah administrasinya bersih, guru-gurunya lara disiplinnya tinggi gitu. Tapi kalau mau jambannya acak-acakan, wah udah mal jauh lah gitu. Itu rumus Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam begitu. Karena an-nadzafah minal iman. Nah kembali kanu tadi. Lamun orang jujur karena Al-Quran gitu, seharusnya orang Islam itu orang anu sangat kreatif, orang anu sangat mengandalkan tafakkur. Artinya apapun tidak boleh tidak bermanfaat. Kan innal mubadirina kana ikhwanis syayatin. Ari mubazir teh kalakuan setan. Berarti lamun aya sesuatu terus itu jadi sampah, berarti kan mubazir itu. Orang inilah Islam ajarannya mah tahu. Innal mubadzirina an-nadzafah mina, tahu ajaran. Permasalahan kita itu adalah bagaimana Islam ajaran menjadi Islam gerakan. Nah, bagaimana cara merubah Islam ajaran menjadi Islam gerakan? Itu pertanyaannya sekarang. Kan upami ajarannya mah hebat lah gitu. Doharo fasad fil barri wal bahri, Rabbana ma khalaqta hadza batila an-nadzafah minal, itu ajaran itu. Orang itu secara teoritik itu biasanya hebat. Nah, jadi permasalahan itu bagaimana merubah Islam ajaran menjadi Islam gerakan. Nah, jawabannya barangkali ini jawaban yang bisa didiskusikan kembali sama teman-teman. Barangkali karena ada pola pikir tentang jihad yang keliru. Ari jihad itu dulu yang namanya jihad itu adalah khidmah. Khidmah itu melayani umat, melayani agama, itu khidmah. Hartosna berbuat tanpa berpikir keuntungan, kan melayani. Bentuk dari khidmah zaman Rasulullah itu perang. Jadi perang itu adalah bentuk dari khidmah. Orang mengkhidmahkan nyawanya, orang mengkhidmahkan hartanya, orang mengkhidmahkan tenaganya, tidak berpikir keuntungan. Nah, itu jihad. Jihad sama dengan khidmah. Bentuk dari khidmah perang, kital. Itu. Nah, urang zaman ayeuna kan teu usum perang ayeuna mah.
Bentuk khidmah itu ya bisa apapun. Orang membersihkan solokan, berkhidmah untuk umat kan. Coba lamun solokan ku orang dibersihan, berapa orang, berapa ratus orang yang akan tertolong. Tapi kan ayeuna mah aing rek bebersih mun aya duitan mah daek we, kan gitu. Berarti hilang mentalitas jihad, hilang mentalitas khidmah. Padahal ainu namina jihad itu berkhidmah, ainu namina berkhidmah itu bergerak, beramal tanpa berpikir keuntungan. Lillahi ta'ala, ujrohna teti Allah ya tama. Ujrohna teti Allah. Nah, ayat di hadis, nah ini dan saya kritik benar ini hadis itu. Jihad nu paling gede itu adalah jihad melawan hawa nafsu. Ku saya diteliti itu hadis, itu palsu itu hadis. Justru gara-gara ada hadis itu orang itu tidak mau bergerak, tidak mau beramal. Dan jihad nu paling badag mah ngalawan hawa nafsu. Itu nggak benar itu hadis. Nonamina jihad itu bukan ke dalam, tapi keluar, beramal. Itu jihad. Gitu. Jadi aktivis sosial, jadi pengadvokasi anak jalanan, pengadvokasi sampah pasar misal. Tidak berpikir keuntungan. Nah itu jihad itu. Karena berapa ribu orang, berapa ratus orang yang akan dikasih manfaat dengan aktivitas kita. Pantas tak? Nah itu jihad. Dan uniknya, nah ya hebatnya itunya, orang-orang Eropa itu dulu ketika Amerika dibentuk tahun 1427, Jepang, Rusia, Jerman, itu ditekankan oleh George Washington itu adalah melayani. Jadi orang-orang dulu itu, orang-orang pendiri bangsa maju, orang hebat-hebat itu, bangsa-bangsa hebat itu, bangsa-bangsa tua lah, ulah hebat atau disebut. Nah, itu yang dijadikan titik berangkatnya itu Anda bergerak, Anda beramal, Anda bekerja tanpa berpikir profit. Nah, kalau segala sesuatu berpikir profit, maka yang akan terjadi adalah mental kacung. Dulu orang Belanda itu, nah ini penjajahan Belanda luar biasa. Bikin sekolah, school. Lalu nanti kalau Anda sudah sekolah, Anda jadi PNS, dikerja di camat, kerja di kabupaten gitu kan. Syaratnya harus punya ijazah. Jadi lamun bersekolah itu nanti punya pekerjaan punya keuntungan gitu. Itu penjajahan pola pikir itu. Tengah jajah kumaha coba orang Belanda. Orang Belanda itu ngomong begini, orang Indonesia itu buta huruf. Teu bisa nulis, teu bisa baca. Maksudnya buta huruf Laten. Nya heueuh we urang mah teu bisa maca Laten, da teu diajar eta mah huruf kafir. Sementara orang Nusantara belajarnya pakai huruf pegon. Berarti orang tua kita bisa nulis, bisa baca? Bisa. Tapi pakai huruf pegon, Arab pegon. Leres teh? Justru orang ayeuna buta huruf, teu bisa maca, teu bisa nulis, huruf pegon. Sabab produk kolonial. Terusnya Sunan Gunung Jati itu nulis babat Cirebon pakai huruf pegon. Sunan Kudus huruf pegon. Bahkan pun Aki almarhum almarhum Lama Tajudin itu tetiasa nulis Laten itu. Nulisnya pakai pegon. Nah, para kiai kita dulu itu cerdas-cerdas. Tapi kok orang Belanda disebut buta huruf. Buta huruf di sana itu buta huruf Laten, yang wajar we da eta mah lain huruf aing. Nah, dari huruf Laten itu mulailah ada penjajahan. Orang sekolah belajar huruf Laten nanti jadi pegawai PNS, menang gaji kan gitu. Sampai sekarang orang sekolah teh pasti hayang gawe ka dituna. Itu penjajahan, itu penjajahan pola pikir. Sementara kaum muslimin, rukun iman itu saya selalu bilang, rukun Islam itu sebetulnya 6. Ya, nomor genepnya itu jihad.
Cuman dimaknai jihad teh, jihad aya dina salat, jihad aya dina syahadat, jihad aya dina puasa gitu. Jadi disebutna 5 padahal 6 ruh dari rukun Islam itu adalah jihad. Lamun jihad di kaum muslimin sudah tidak ada, ya udah Anda jangan harap ada ijatul Islam wal muslimin. Dan substansi dari jihad itu adalah khidmah. Mari berkhidmah ke masyarakat, berkhidmah ke umat, berkhidmah untuk sesama. Makanya Rasul nyarios khairun nas anfa'uhum linnas. Anu bisa ngamanfaatkeun diri orang ka orang lain itu jantungna naon, ruhna naon? Ya jihad. Nah, makanya saya itu tidak terlalu khawatir sebetulnya, yakin saya mah Indonesia moal kayak Suriah, Indonesia moal kayak Irak, wah yakin. Indonesia moal seperti Uzbekistan misalnya, anu bisa diadu domba ribut perang juga enak gitu, wah Indonesia. Kenapa? Sabab ulama Indonesia mah beda jeung ulama Timur Tengah. Coba sumping ka Yaman, sumping ka Qatar, tukang adan oge digaji, komo tukang ngawuruk. Lamun teu digaji moal aya ngaji. Hartosna naon? Di sana itu sudah keropos jihad, sudah keropos khidmah. Di urang para kiai ngajar sapinah, ngajar tijan, ngajar takrib, emang aya gajina? Enggak. Nah itu mujahid itu. Para kiai ngajar sapinah, ngajar tijan kan teu dihonor. Makanya saya itu kurang sepakat gitu. Lamun undang-undang pesantren kiai itu digaji, saya tidak sepakat. Engkena kumaha? Engkena hilang kemerdekaan, hayo diatur ku negara segala rupa. Nah, sebab kekuatan Islam itu al-jihad. Lamun jihadnya sudah keropos, udah jangan harap lah. Nah Indonesia mah yakin lah, apalagi urusan ibadah, sholat, wudhu gitu, selesai lah gitu. Bahkan saya mah kadang-kadang sok berpikir itu, jika pendidikan sekolah di SD, SMP, SMA, emang sahur saya mah ulah aya, sahur abi mah ulah aya lah pendidikan agama Islam di SMP, di SMA itu ulah aya. Karena naon? Sok tingali kurikulumna. Abu sekolah SMP kelas hiji diajar rukun wudu, diajar rukun sholat, kan gitu diajar. Anu pelajaran eta teh diajarkeun oge di madrasah, berarti kan mubazir itu. Apa sih maksud saya? Ingat lah urusan wudu, sholat, zakat, babacaan sholat, doa-doa wudu gitu, doa kajamban, ya pokoknya mah hukum fikih geus ulah dibahas di sekolah eta mah di madrasah we. Gitu. Nah, di sekolah mah tinggal bagaimana membentuk karakter. Naon sababna? Abi naros kamu rangkali abi. Cik ningali pelajaran agama, ditinggali itu nya itu rukun wudu, rukun salat nu kararitunya. Engke teh sekolah sorena teh sekolah TPA. Nu dipelajari teh eta keneh deh. Berarti kan bae waktu-waktuna mubazir. Nah itu maksudnya, ini yang suka disalahpahami teh ya. Maksudnya Profesor Ibu Musdah Mulia, Ibu Musdah itu kan kantosnya Rios. Udahlah pendidikan agama Islam itu jangan ada di sekolah. Ribut semua kan, ribut semua disebut komunis segala rupa. Padahal maksudnya itu tadi, sabab anu dipelajari di sekolah jeung nu dipelajari di madrasah itu akur-akur keneh. Itu maksudna mah, jadi mengefektifkan waktu. Da cenah teu kabeh sakola ka madrasah, geus balik ti sakola teh wajib paksa cenah datang ka madrasah. Dibikin undang-undangna, dibikin peraturanna, kitu maksudna. Jadi efektif waktu itu. Ieu mah Abah Irwan di masjid ngajar sapinah. Terus di sekolah teh ngajar agama Islam. Engke teh ngajar teh eta-eta keneh, muridna eta keneh, peterina eta keneh gitu. Makanya jadi tidak efektif. Nah itu maksudnya. Nah kembali lebih teuingnya. Nah anu bade diceritain itu
bagaimana caranya merubah Islam ajaran menjadi Islam gerakan. Nah, untuk merubah itu pola pikirnya kedah dirubah, mentalnya kedah dirubah. Urang mah dagangna urang jeung Allah. Lamun urang berbuat lillahi ta'ala da Gusti Allah ge ora sare. Insyaallah. Sok we lalajoan tu ajengan, tara digawe ajengan teh. Tapi sugan aya ajengan kalaparan eueuh tuh. Naras sok ajengan. Nya sok abi mah sok bangga ku pun bapak kan tara di damel. Nya keni bisanya kolakeun budakna ya. Abi mah sok kitu da. Pun bapak bisa ngajadikeun abi jiga kieu gitu. Ya sakola bisa beasiswa gitu. Abi kamurang kali abi can puguh tuh. Mata abi sok ngaros pun bapak mah sukses bisa nyieun abi lah gitu. Abi mah can puguh bisa nyieun budak gitu. Ya maksudna bisa hebat gitu. Ya, abi sok ngabanggakeun gitu. Padahal pun bapak tara damel. Paling ngajar sapina, ngajar tijan gitu we, tapi aya we rezekina mah ku Gusti Allah. Min ghairilah yahtasib. Nah itu makanya abi bade ngajak ka sadayana mental anu kedah ditanamkeun dari semula itu, ayo orang berkhidmah. Sebab hakikat khidmah itu adalah jihad. Ya, jihad itu sanes perang wungkul jihad itu. Perang itu hanya satu bentuk saja dari jihad. Ya, orang jadi aktivis sosial tapi tidak berpikir keuntungan, tidak berpikir profit. Laras-laras orang ingin mengabdi bagi umat, mengabdi bagi agama, mengabdi bagi masyarakat. Engke buruh nama ku Allah. Ke buruh nama ku Allah. Nah itu. Nah, mudah-mudahan orang sadayana jantan khadimul ummah, amin. Khadimul agama, amin. Khadimud din, amin. Orang sadayana jantan khadimul ummah. Jantan mujahid li ijail Islam wa kalimatih. Amin. Barakallahu li wa lakum nafa'ani wa iyyakum ajmain. Allahul muwaffiq li aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.